Perlok te kumno ban lap ban tip ba ka views ka jung pi ka hiar mo ka hiar lada pi duna ban pus ha ka singi pi pep ha ka singi arsingi ban pus kumud ba pin lap bat pin tip kumno ka hiar mo te ha ka video ngan pen I pi ba pin lap bat pin tip kumno ka hiar ka views mo lada pi duna ban pus lada pi sange sengi ban post mo te alengan lej be ka Facebook ke jong pi kumtu ada nang tare pin klik ya ka professional dashboard mo lada ka profile ke jong pi mo ka Facebook ke jong pi ka klemi uni klemi uni button professional dashboard hang tu te pin lej nang ne nagini gilai teli ki dot sya ka ne kaliang kadang kumtu nang tadi pin hang tu ka professional dashboard nang ta klik hang tu nang tadi hang tu pin ke insight te klik hang tu see all nang ta klik biang see all te hang tu kan pin lap ye kita gi views ki jong pi lada piduna ban post mo lada piduna ban post lada pisange sengi ban post kumud ba hang tu pin lap ye borok ki views jong pi kin hiar bat kin kiu te kan mau bah kan ke wei kalong ba ngan ong ye pi ba wat nam island ba uni kini ki views mo subo ngan pen example pi kom hone pe 2k persen mo te kumud ba wat nam island ba utu un hiar syapo andre yale kat bala ba utu udai ban kiu sejrong mo udai ban kiu be sejrong barabor mo udai ban kiu be sejrong wat island ba utu un hiar syapo nomor ba lada uhiar sepo kumud ba kadai na kadau ba duna plat ki post ki jong pi hot kanam la ban kanam kata mo ya kata henry wat nom shifting ya kata mo kanam kata henry pede kalong ka duna no ka views ka jong pi kan hiar mo kan hiar sepo kan ka views ka jong pi te kat bala mo ya le kat bala ba uni persen hang ne mo udai ban kiu be sejrong dai ban hiar sepo bat ki views ki dai ban kiu sejrong dai bakin hiar sepo kata kadai kajing mo kata kadai kajing pen kale lane kajing katkum kajing lap kajong nga mo baladang duna post mo ladang sengi kumud ban post kumud ba katu ka view lane utu percentage hang tu kumud ba un hiar syapo kan te tangkum tahi perlok ban lap ya kini kajing hiar lade kajing kiu jong ki views ki jong pi apo ka Facebook professional mode mo professional dashboard te hang tu pin lap barok ya kita ki kajing hiar bat kajing kiu lada pi sengi